Thaum ntawd lawv hais rau koj hais tias koj xav ua luam thiab koj xav rub khoom rau Suav teb los koj nkag rau lub txab Play App Store koj tải Taobao, Alibaba, AliExpress, thuam. Xav ua luam nkag los pab Suav lub no. Koj mus hov no, koj nyem 1688 rau kuv. Koj mus kab thawj thawj no. Koj mus li no ces nws tawm li no ces koj rub los koj nyem lub sab no rub los li no. Koj nkag koj lub xov tooj ces nws muaj li no, mus kab li no ces koj mus koj set up li ntawd xwb ces tau. Li ntawd kiag haiv neeg Suav thiab cov los pav Suav lawv kuj yuav ntawm lub website no tuaj muag rau koj thiab kuv thiab muag rau lwm teb chaws xwb. Koj nkag lub 1688 no na, ces koj thiaj li muaj lub yees duab no. Koj muaj lub yees duab no ces koj xav saib yam khoom dab tsi koj thaij rau ib yam li ntawd. Koj thaij rau lub no, koj nkag li no xwb ces nws thiaj li nrhiav tau. Li no thiaj tau. Yog koj thaij lub xauv nyiaj os, koj xav yuav tus pas thaij duab no los kuj laib, kuv koj nyem kiag no xwb ces nws mam li nrhiav. Tus pas thaij duab li no, ces koj pom ces nws tus nqi nyob no. Li ntawd xwb ces yooj yim kawg. Li no ces koj pom tus nqi nyob no. Koj xav yuav lub lam foos no, lub lua no, koj mus li no koj kuj thaij duab ib yam nkaus ces nws nrhiav tau rau koj. Li ntawd koj pom li no ces nws tus nqi nyob li no. Ho koj xav yuav lub sij no ces koj thaij lub sij no xwb. Yog ces koj paub tus nqi lawm. Li ntawd, zoo siab ntau.